Atongoi o ũndũ ũmwe na atetei ma aki nĩmakũlw'a kũlikĩlĩĩla katĩ na kũsiĩĩa kũng'ewa kwa mbesa sya ikundi sya mwaitũ na ila meũwetekana ta amwe ma atongoi kyamanĩ kya UDA ila iendee na kũsangwa kwondũ wa kũkĩlya amwaitũ. Wĩtano ũla waumw'a nĩ ũmwe wa atetei ma aki sya mwene nthĩ kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Patrick Mũtũnga, kavindanĩ ka ndambũka yake kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Emali wodinĩ ya Tũlĩmanĩ. Mũtũnga eweta amwaitũ ta metaw'a mavalũa ma ikundi nĩ kana kũsangĩwa, na ĩtina wa mbesa kũsangwa, mbesa isu iivithwa. Aiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla mbesa sya amwaitũ kumaalw'a nza wa mĩvaka ya kĩsio kyoo. Titus Makawe na maũvoo. Aineenea ũtũinĩ wa Emali, Patrick nĩwamenda atongoi ma kĩsio o ũndũ ũmwe na atetei ma aki kũlikĩlĩĩla katĩ kũsiĩĩa ũng'ei wa mbesa sya ikundi sya amwaitũ, na ũla wĩthĩĩtwe ũkĩtwaĩw'a nĩ amwe ma atongoi ma kyama kya UDA. Ĩtina wa kũsangwa kwa mbesa sya ikundi syathĩnĩ ila ivatisĩtwe ta empowerment, ĩweta mbesa ila syasangwa ta syaĩle kũaanĩw'a ikundi syonthe vate na wangangany'a. Empowerment nĩmwĩkwatĩe mũmĩw'ĩte, na nĩthiũũkĩte, mboonĩ itũ. Andũ makwete ũka maketw'a certificate, ikundi sya ndiwa, angĩ makewa nĩmo mekwa empowerment, na mbesa isu syamina kũmbanw'a, iĩkĩwa nthĩnĩ wa ngalĩ nene na iithi. Na mwĩtiwa silingi 200. Andũ aa maitũ ma Tũlĩmanĩ, nũndũ ũũ ũsu ũtheete ũkĩto, andũ maitũ na amwaitũ maitũ, tũmatetee na tũũngame kĩdete. Mũtũnga ũla ũkwoneka kũmbany'a amwaitũ kĩlĩko kavindanĩ kala amwe ma atongoi ma kyama kya UDA mavanĩĩe kũtwaĩĩsya ndambũka wodinĩ ĩĩ ya Tũlĩmanĩ, kwa kĩla mekũweta ta kũmavothea amwaitũ nĩwamenda amwaitũ maiketĩkĩle kũkengwa na kũsiĩĩa mbesa ila meteele kũsangĩwa kumaalw'a nza wa mũvaka wa kĩsio kyoo. Aiweta ethĩwa maketĩkĩla nikũng'ewa, ũndũ kwĩthĩĩtwe kũiendeea nthĩnĩ wa imwe sya isio vaa Ũkambanĩ. Etha nĩ silingi wasangwa Tũlĩmanĩ, ũtiĩwe andũ maitũ ma Tũlĩmanĩ. Ũikatate ũkĩla boundaries ila syĩ vaa umaale kwĩ ũũ kwitũ Tũlĩmanĩ. Nũndũ amwaitũ aa nĩmo mokĩte kũempowerwa, na ketha twaesanga silingi milioni 4 syaĩwa amwaitũ maitũ matiĩwe vaa. Nũndũ syamina ũthi, mũikesyĩkĩla. Nenda ũmũvundĩsya, ala mwĩ na ikundi nĩngũthiũũka nĩmũtavĩtye ũndũ vakwetwe kwĩkwa. Na mũndũ ũla ũkosa kaneeni amwĩe, "Nĩĩthi na ndĩkeka betting, nĩtũũmũetee mbesa," mwĩasya, "Aiee, mũkanengwa mbesa syenyu mũthenya ũsu." Tũelimishe andũ maitũ na tũyĩũngama kĩndete tũmatetee. Kindly, amwaitũ, mwatwona, nĩtũkũmũvundĩsya. Na mbesa ila siũsangwa vaa, nĩenda ũmũtavya kana iikavĩta vaa. Ndilivoti ya Vilingi wa Mavoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũndĩnĩ ya Mbooni kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.